Sebelum nonton, jangan lupa subscribe ya teman. Asal-muasal Danau Pelangi. Konon, di sebuah lembah tersembunyi yang hanya bisa ditemukan oleh mereka yang benar-benar sendiri, ada sebuah danau yang airnya berubah warna mengikuti cahaya pagi. Merah muda saat kenangan manis muncul, biru saat hati bersedih, dan kuning saat rindu datang diam-diam. Danau itu disebut Danau Pelangi, bukan hanya karena warnanya, tapi karena ia menyimpan jejak air mata dari sebuah persahabatan yang tak bisa dipisahkan oleh waktu, hanya oleh takdir. Di desa kecil bernama Lumbang, hiduplah seorang gadis bernama Nara, anak tukang anyaman yang pendiam namun penuh imajinasi. Ia suka menulis puisi di daun-daun dan menyimpannya di bawah batu sungai, berharap suatu hari ada yang menemukannya. Suatu hari datang seorang gadis baru ke desa itu, namanya Raya, anak dari pedagang keliling yang akhirnya memutuskan menetap. Berbeda dengan Nara, Raya penuh semangat, cerewet, dan gemar tertawa hingga menulari seluruh pasar kecil desa dengan cahayanya. Mereka bertemu secara tak sengaja saat hujan besar membasahi perbukitan dan Nara menolong Raya yang terpeleset. Sejak saat itu mereka menjadi seperti dua sisi pelangi, berbeda tapi tak bisa terpisahkan. Mereka bermain di hutan, membuat lagu dari desir angin, dan memberi nama pada awan-awan di langit. Persahabatan mereka tumbuh menjadi sesuatu yang dalam dan ajaib. Mereka saling menyimpan rahasia, berbagi kesepian, dan membuat janji untuk selalu bersama. Nara merasa hatinya menjadi terang saat bersama Raya, dan Raya pun merasa lebih tenang jika Nara ada di sampingnya. Namun, di suatu musim hujan yang dingin, penyakit datang ke desa. Raya jatuh sakit parah. Desa yang biasanya riuh menjadi sunyi. Nara setiap hari duduk di samping tempat tidur Raya, membacakan puisi-puisinya yang dulu mereka buat bersama. Di malam terakhir sebelum Raya menghembuskan napas terakhir, ia menggenggam tangan Nara dan berbisik, "Kalau aku tak ada, jangan berhenti melihat warna-warna indah di dunia ya." Setelah itu, senyumnya memudar, meninggalkan keheningan yang tak bisa dijelaskan dengan kata-kata. Nara menghilang dari desa. Ia berjalan sendirian ke tempat terakhir mereka bermain, sebuah lembah sunyi yang mereka sebut surga rahasia. Di sana, ia menangis semalaman di tengah kabut. Di pagi harinya, matahari menyentuh tanah yang basah oleh air mata, dan dari sana muncul sebuah danau yang belum pernah ada sebelumnya. Airnya jernih, tapi selalu memantulkan warna-warna yang berubah-ubah. Saat Nara mengenang tawa Raya, danau itu bersinar kuning keemasan. Saat ia merasa kehilangan, warnanya membiru. Saat ia memejamkan mata dan mengingat pelukan terakhir itu, muncullah semburat ungu dan merah muda. Penduduk desa menemukannya beberapa hari kemudian, duduk diam di tepi danau yang kini mereka sebut Danau Pelangi. Nara tak banyak bicara lagi, tapi ia selalu datang membawa bunga dan menyanyikan lagu yang hanya dia dan Raya yang tahu liriknya. Hingga kini,
danau itu masih ada. Kadang anak-anak desa mendengar suara dua gadis tertawa lembut saat senja tiba. Dan setiap orang yang datang ke tepi danau dengan hati tulus bisa melihat warnanya berubah sesuai dengan kenangan terindah yang tersimpan di dalam hati mereka. Persahabatan sejati meninggalkan jejak abadi, bahkan setelah kepergian. Meskipun waktu atau takdir bisa memisahkan secara fisik, kenangan dan kasih sayang yang tulus akan terus hidup dalam hati, alam, dan keajaiban-keajaiban kecil di sekitar kita. Dari kesedihan yang dalam, bisa lahir keindahan yang menguatkan, seperti Danau Pelangi, yang menjadi saksi bahwa cinta dalam persahabatan tak pernah benar-benar hilang, hanya berubah bentuk. Terima kasih sudah menonton kisah persahabatan ini. Jangan lupa klik subscribe. Bantu like, comment, share, and subscribe channel ini ya teman-teman.